101 quatrain de libre pensée. Omar Khayyam. 1. La caravane pressée de nos jours comme elle passe ne laisse pas s'effacer l'instant de plaisir qui passe. Du lendemain des convives, que te soucies-tu, ma belle? Vite, incline la bouteille et buvons, car la nuit passe. 2. De ce vert gazon mon cœur, et de ces fleurs de printemps jouit. Une semaine encore à sombrer dans le néant. Bois le vin, cueille la fleur. Tandis que tu considères, la rose devient poussière et la verdure sarment. 3. Lève-toi, enfant divin. Voici l'aube qui paraît. Verse en ma coupe le vin, cristal et rubis balai. Cet instant, grâce précaire en ce recoin de néant, tu y rêveras longtemps, sans le revivre jamais. 4. Lève-toi, trésor de grâce, l'aube fait le ciel pâlir, tout doux caresse la harpe, buvons tout doux à loisir. Ceux qui sont sur cette terre ne sauraient y demeurer, ni ceux qui s'en sont allés jamais plus y revenir. 5. Bois. Tu devras sous la terre dormir plus que ton content, sans compagne et sans confrère, camarade ou confident. Il est un profond secret qu'il ne faut dire aux profanes. La tulipe qui se fane ne refleurira jamais. 6. Vais-je longtemps, dans la peur de l'indigence languir, prendre souci du malheur ou du bonheur à venir? Donne à boire, bel enfant, moi qui ne peux même dire si ce souffle que j'inspire, je l'exhalerai vivant. 7. Aux côtés d'idoles sveltes et plus fraîches que des roses, que nos mains toujours s'arrêtent sur la coupe et sur les roses, avant que le vent fatal du même affront n'injurie le tissu de notre vie et la robe de ces roses. 8. Le clair rayon de la lune fend la robe de la nuit. Bois, heure plus opportune ne se peut que celle-ci. Prends ton plaisir sans souci, cet astre qui nous éclaire déversera sa lumière sur nos tombeaux bien des nuits. 9. Vois ces frondaisons qu'arrosent de leurs larmes les nuages. Bois le vin couleur de rose, car ainsi vivent les sages. Aujourd'hui cette verdure fait la joie de nos regards. Quels yeux charmera plus tard celle de nos sépultures? 10. Quand la vie vient à son terme, qu'importe Bagdad ou Bactre, et quand la mesure est pleine, qu'importe douce ou saumâtre, prends ton plaisir, on verra longtemps après toi et moi, au firmament bien des fois, croître la lune et décroître. 11. Puisque personne ici-bas n'a charge de l'avenir, donne aujourd'hui quelque joie à ce cœur plein de désir. Buvons au clair de lune, car cette lune, ô ma lune, longtemps de ce que nous fûmes cherchera le souvenir. 12. Buvons, car le ciel avide de ta perte et de la mienne nourrit un dessein perfide contre ta vie et la mienne. Parmi la jeune verdure dégustons le vin ardent, l'herbe poussera longtemps sur tes cendres et les miennes. 13. Ces roses dont le zéphyr froisse la robe de soie et dont la splendeur inspire au rossignol maintes émoi. Viens mon cœur sous les ombrages, tandis que nous gésirons, sous la terre répandront leurs pétales queue de foi. 14. La tulipe a fait toilette aux averses du printemps. C'est l'an neuf, debout, aux actes, prends la coupe incontinent, car cette herbe maintenant, théâtre de tes plaisirs, on la verra reverdir bientôt sur tes ossements. 15. Quand nous aurons déserté ton âme fine et la mienne, une ou deux briques posées cloront ta fosse et la mienne.
Puis, pour d'autres sépultures, les briquetiers, un beau jour, enfourneront dans leur moule et ta poussière et la mienne. « 16. De la tyrannie du temps. Ô mon cœur, tu désespères, sachant que soudainement surgira l'heure dernière. Sur cette herbe printanière, prends ton plaisir d'un instant avant que ces frondaisons ne croissent de ta poussière. » 17. Avant que le coup fatal sur ta tête ne s'abatte, fais verser dans le cristal le vin de rose écarlate. Te crois-tu or, innocent, que vainement tu espères qu'après t'avoir mis en terre, on t'en tirera intact ? 18. Celui-là qu'Ayam toujours est méprisé du destin, qui, dans le chagrin des jours, se confine et se morfond. Fais emplir de vin ton verre aux douces plaintes du luth, en attendant que se heurte le verre contre la pierre. « 19. Ô toi, des 4 et des 7, fortuite combinaison, toi que 7 et 4 mettent dans la fièvre incessamment, bois. Je t'ai bien dit pourtant, et plus souvent qu'à ton tour, le départ est sans retour. Qui s'en va, c'est pour de bon. » 20. Je posai ma lèvre ardente sur la lèvre du pichet, implorant de sa science le secret d'éternité. En me rendant ce baiser, il me dit en confidence : « Bois, ce monde que tu hantes, tu n'y reviendras jamais. » 21. Hélas, j'ai tourné les pages du livre de la jeunesse. Au vert printemps de mon âge, le sombre hiver a fait pièce, et ce bel oiseau de joie, je ne sais quand il s'en vint, ni je n'ai vu quand soudain il s'est envolé de moi. « 22. Nos amis nous ont quittés, qui partageaient notre cœur, l'un après l'autre écrasés sous le talon de la mort. Au banquet de la vie, tous, ayant du même vin bu, l'ivresse les a vaincus, quelques tournées avant nous. » 23. Tant d'hommes ont parcouru le chemin de longue absence. Un seul est-il revenu nous en faire confidence ? À ce carrefour hélas de misère et de mirage, n'oublie rien de ton bagage, tu n'y repasseras pas. 24. Viens, mon ami, oublions le souci de l'avenir et goûtons le peu d'instants qui nous est donné à vivre. Sortons de ce vieux couvent. Nous n'aurons d'autre parti que rallier la compagnie des défunts de 7000 ans. 25. À l'heure matutinale, ma propice beauté vient préluder sur la guitare et qu'on apporte du vin. Que de César mis en terre, de Jamshid porte couronne par le retour des automnes et la fuite des hivers. 26. Un oiseau dans le désert, haut d'une forteresse, avait saisi dans ses serres le crâne de Khosroès, et il demandait toujours à ce morceau de squelette où sont le chant des trompettes et le fracas des tambours. 27. Ce palais dont l'arrogance côtoyait le ciel jaloux, et dont la salle d'audience mettait les rois à genoux, nous y vîmes un ramier, sur les créneaux de l'enceinte, qui roucoulait une plainte incessante. Où ? Où ? Où ? Où ? « 28. Dans ce palais où Barham levait la coupe jadis, se repose la renarde, la biche fait ses petits. Ce Barham qui dans sa vie attrapait si bien les zèbres, le voilà dans les ténèbres, bien attrapé aujourd'hui. » De temps à autre se lève un qui clame « Me voici !»
il déploie monts et merveilles, le grand homme que voici. Et quand il a réussi sa petite affaire, un jour la mort surgit à son tour qui murmure « Me voici ». 30. Du cœur de la sombre terre, à l'orbite de Saturne, j'ai percé tous les mystères du temps et de la nature. J'ai dénoué par l'effort de mon esprit tous les nœuds, tous, sur terre et dans les cieux, sauf un, celui de la mort. « 31. Former la coupe précieuse, ses courbes assujetties, l'ivrogne en sa fureur n'ose en détruire l'harmonie. Mais les membres délicats, de tant d'êtres de beauté, quel amour les a créés, quelle rage anéantie. 32. Le décret fatal d'en haut ne laisse une rose naître qu'il ne la brise bientôt et ne la livre à la terre. Si la poussière du sol, comme l'eau s'évaporait, éternellement pleuvrait le sang des personnes chères. 33. Comme un duvet sur la lèvre d'un céleste jouvenceau, vois la verdure qui lève au tendre bord du ruisseau. Que ton paille soit léger, elle est née de la poussière, d'un frais visage naguère pareil au coquelicot. 34. Ô roue des cieux, que de haine, à toute ruine acharnée! Ta coutume est ancienne de crimes et d'iniquité. Ô terre, fendant ton flanc, dans ta chair insoucieuse, que de perles précieuses on trouverait renfermées. 35. Celui qui créa la terre et la roue des cieux mobiles se plaît à brûler en haut fer du regret les cœurs sensibles, lèvres belles, chevelure, que de musc et de rubis, trésor à jamais enfoui dans l'écrin inaccessible. 36. Avant, toi et moi, nombreux furent les jours et les nuits. La roue mobile des cieux fut à l'œuvre sans répit. Partout où tu mets le pied, chaque parcelle du sol de l'œil charmant d'une idole fut le regard ébloui. 37. Il n'est rose dans les bois ni tulipe dans la plaine, dont les pétales ne soient teintés du sang d'une reine. Cette violette jadis fut la charmante Éphélide sur le visage sans rides d'un enfant du paradis. 38. Je m'aventurai un jour dans l'atelier d'un potier. J'y vis le maître à son tour assidûment travailler. Il pétrissait insoucieux pour en faire col ou anse, le crâne vide des princes et les phalanges des gueux. 39. Sur les rives verdoyantes de quelque agreste ruisseau, viens t'asseoir, ô ma charmante, avec la coupe et le broc. Pour ces faïences fragiles, de combien de corps aimés le temps ma tendre beauté a 100 fois pétri l'argile. « 40. Cette nuit j'ai mis en pièces ma cruche à vin vernissée. J'étais bien sûr dans l'ivresse quand j'eus ce geste insensé, mais l'humble Pichet me dit, dans son langage de terre, « J'étais comme toi naguère, tu sauras ce que je suis. » 41. Ce pot de terre jadis fut un amant passionné, dont le cœur était captif des boucles d'une beauté, et cette anse qu'aujourd'hui tu vois à son col, c'était la main dont il caressait le cou de sa bien-aimée. 42. Serons-nous captifs longtemps de la raison quotidienne? Qu'importe que nous mourions dans 100 ans ou la semaine. Viens, vidons ce pot de vin avant que, dans l'atelier fatidique du potier, nous devenions pots nous-mêmes. 43. Viens, idole de mon cœur, pour la paix de notre esprit, résoudre par ta splendeur l'énigme qui nous défie.
vidons ensemble une amphore avant que ces poteries ne soient quelque jour pétries de l'argile de nos corps. 44. Ah, que de siècles sans nous, le monde continuera, sans nul souvenir de nous, ni vestige de nos pas. Avant notre venue, rien ne manquait à l'univers. Après notre heure dernière, rien non plus ne manquera. 45. S'il faut de la roue qui tourne que le sage désespère, qu'importe que l'astronome dénombre 7 ou 8 sphères, qu'importe s'il faut mourir et oublier tout désir, sous la terre la vermine ou les fauves au désert. 46. Une goutte d'eau frémit, puis s'engloutit dans la mer. Une poussière surgit, puis se dissout dans la terre. Et toi, qu'es-tu venu faire en ce monde? Eh bien, voici. Une bestiole prend vie, un beau matin, puis se perd. 47. Un temps, durant notre enfance, nous nous voulûmes savants. À un temps de notre science, nous eûmes consentement. Mais écoute maintenant, ami d'exacte mesure, la somme de l'aventure, de l'eau courante et du vent. 48. Cette coupole céleste n'est qu'un bol à contresens. Les sages, sous ce couvercle, agonisent impuissants. Considérez les amours du flacon et de la coupe, lèvre à lèvre, et ce qui coule de l'un à l'autre est du sang. 49. Tandis que j'ai grand-peine et souffre longue douleur, ta plaisance est souveraine et sans ombre ton bonheur. Ne croyons pas trop que dure l'un ou l'autre de ces deux. La gouvernance des cieux dans son sac a plus d'un tour. 50. En vérité très exacte et non point par métaphore, nous sommes des marionnettes, dont le ciel est le montreur. Sur le théâtre du temps, nous faisons 3 petits tours, puis retombons tour à tour dans la boîte du néant. 51. La roue des cieux fatidiques qui nous joue et nous égare à la lanterne magique précisément se compare. Le soleil en est le feu, l'univers est la carcasse. Nous, les images qui passent, sans rien connaître du jeu. 52. Le mal et le bien qu'on voit dans l'essence des humains, les souffrances et les joies que dispense le destin, n'en tient pas rigueur aux astres. L'intelligence te dit que ce ciel que tu maudis, pas plus que toi n'y peut rien. 53. Les astres à ma présence ici-bas n'ont rien gagné, leur gloire à ma déchéance ne sera pas augmentée. Et témoin de mes 2 oreilles, nul n'a jamais pu me dire pourquoi long m'a fait venir et long me fait m'en aller. 54. Oui, j'ai belle et fière mine, j'ai la grâce du cyprès, la fraîcheur de la tulipe, l'éclat de la rose. Mais qui donc me dira pourquoi le peintre de l'univers, dans ce mauvais lieu, la terre, a daigné former mes traits? 55. De cet océan de l'être qui sourdit de l'inconnu, nul n'a percé le mystère du savoir perle absolue. Chacun pourtant dit son mot qu'une nostalgie impire, mais personne n'ose dire la vérité toute crue. 56. Nos entrées et nos sorties, une ligne les gouverne. C'est un cercle. On n'y saisit ni origine, ni terme. Et quant à savoir jamais de quel limbe nous venons, dans quel gouffre nous tombons, on ne dit que baliverne. 57. Nul n'est admis au secret qui se trame sous le voile, et de l'ordre qui s'y crée, nul homme n'a le savoir. Mais il n'est point de repos sinon au sein de la terre. Buvons, ce sont des mystères qui font de longues histoires.
58. Ceux qui furent puits de science, profonds esprits sans pareil, flambeaux de la connaissance, et de leur temps la merveille. Ils ont erré comme nous, égarés dans la nuit sombre. Ils n'ont que tissé des contes avant l'éternel sommeil. « 59. Jamais au mot de l'énigme tu ne parviendras, mon cœur, ni aux finesses sublimes de notre très subtil docteur. Fais-toi du vin ici-bas un paradis personnel avant qu'en celui du ciel tu entres ou n'entres pas. » 60. Gardons-nous bien des leçons qu'aux écoles on professe, plus sagement caressons les boucles de nos maîtresses, et sachant qu'un jour le temps fera couler notre sang, versons celui du flacon dans la coupe de l'ivresse. « 61. Ceux qui s'enivrent, dit-on, demain seront en enfer. C'est incroyable propos et paroles mensongères. Si buveurs et amoureux à l'enfer étaient promis, on verrait le paradis comme la paume des airs. 62. Toi qui ne bois pas de vin, épargne-nous ta censure. Tu te fais un peu trop vain, trêve de cette imposture. Tu t'abreuves à des sources, ô vertueux contempteur, tel que notre liqueur auprès d'elle n'est qu'eau pure. 63. Un religieux dit un jour à une fille perdue : « Folle, qui te prend toujours au rais du premier venu. » Elle répondit : « C'est vrai, je suis bien ce que tu dis. Mais toi, révérend ami, es-tu tel que tu parais ?» 64. Oui, nous sommes bienfaisants plus que toi, moufti austère, et plus que toi tempérant dans notre ivresse ordinaire. Toi, tu bois le sang des hommes et nous celui de la vigne. Je te fais juge, examine lequel est le plus sanguinaire. 65. Mieux vaut un bon coup de vin que l'empire de Darius, que la lampe d'Aladin, que les trésors de Crésus. Mieux vaut la plainte à l'aurore d'un buveur sans foi ni loi que l'oraison à grande voix des très religieux Tartuffes. 66. Je ne sais pas si mon âme, par celui qui m'a pétri, est abandonnée aux flammes ou promise au paradis. Un verre, une belle, un luth, dans quelque jardin. À moi, ces trois hauts contents, à toi le paradis à crédit. 67. Il faut, ami, constamment cultiver la compagnie, des belles au corps d'argent, du vin liquide rubis, celui qui créa le monde des insectes que nous sommes indubitablement, comme d'une guigne se soucie. 68. Puis donc que notre demeure en ce monde est transitoire, y vivre est funeste erreur, sans bel ami et sans boire. D'angoisse métaphysique vais-je encore longtemps trembler, le temporel, l'incréé, qui me fait mort cette histoire. 69. Faudrait-il donc que je tente d'encore bâtir sur la mer? Les idolâtres du temple, je les laisse à leur chimère. Khayyam et gibier d'enfer, paraît-il. Mais qui le dit? Qui a vu le paradis? Et qui revint de l'enfer? 70. Rétif esclave, je n'ai ni l'heure ni l'art de te plaire. Mon cœur impur ne connaît ni ta paix, ni ta lumière. Mais tu n'octroies l'espérance qu'à ceux qui suivent ta voie. C'est un marché, je n'y vois grâce ni munificence. 71. Agenceur des éléments, pourquoi le maître du monde voue-t-il à la destruction ces assemblages d'atomes? Si ces formes étaient belles et bien conçues, pourquoi donc les désunir? Et sinon, à qui la faute?
72. Fumée de la synagogue, lumière de la mosquée. Jouissance paradisiaque, pénitence des damnés, qu'importe. Ce qui doit être, l'artisan de nos destins, là, dès le premier matin, sur la tablette gravée. « 73. À jamais me soit en tête l'amour des beautés insignes, à jamais la main en quête du pur produit de la vigne. Que Dieu, disent mes amis, te donne le repentir. Mais je ne vois rien venir, puisqu'il s'abstient. Moi aussi. » 74. On nous promet dans le ciel des houris aux yeux de braise et du vin, du lait, du miel, pour notre joie et notre aise. Pourquoi donc d'aimer le vin et l'amour nous faire honte, puisque c'est en fin de compte ce qu'on nous offre demain? « 75. Des houris du paradis on promet mille merveilles. La merveille, moi je dis que c'est le jus de la treille. Un tien vaut mieux, mes amis, que c'est tu l'auras un jour. C'est de loin que le tambour est agréable à l'oreille. « 76. Je bois, et les bien-pensants de droite et de gauche clament que j'ai grand tort, car le vin est l'ennemi de l'islam. L'ennemi? Eh bien, tant mieux. Boire le sang ennemi est sans conteste œuvre pie. Je veux m'engorger par Dieu. » 77. Désormais, nous renonçons aux prières journalières. Fermement, nous adoptons les allures libertaires. Partout où l'on verse à boire, mes bons amis, nous verrons, semblable au carafon, le cou tendu sur les verres. 78. À la saison printanière, qu'une émule des houris près de moi me tende un verre sur le bord d'une prairie. Quoiqu'un vain peuple en murmure, un chien vaudra mieux que moi si dans un pareil état j'ai souci du paradis. 79. Que me consentent les cieux? Un pain de fleurs de froment, une jarre de vin vieux, un gigot appétissant, une belle à mes côtés, au bord de quelque prairie, et voilà une frérie que m'envierait m'insultant. 80. Que reviennent les printemps et que passent les hivers. Le registre de mes ans se feuillette grand ouvert, mais buvons, foin de chagrin. Le docteur a bien raison, les soucis sont le poison, et la thériaque, le vin. 81. Une gorgée de vin vieux vaut mieux qu'un jeune royaume. Feuillons, ah, feuillons tout lieu où ne règne cet arôme. Pour le bouchon de ma jarre, émir, sultan et altesse, Férédoun ou Khosroès donneraient gaiement leur trône. 82. Quand je serai terrassé par le sort inéluctable, et comme un poulet plumé par la main inexorable, de mon argile former une cruche pour le vin, et peut-être le parfum me fera soudain lever. 83. Depuis que brillent les feux de Vénus et de la Lune, a-t-on rien trouvé de mieux que ce nectar, le vin pur? Je suis dans l'étonnement du dessein du tavernier. Que veut-il donc acheter de meilleur que ce qu'il vend? 84. Puisque je vis aujourd'hui de mon âge la primeur, je bois le vin clair rubis qui me donne du bonheur. Ne me blâmez point, ami, que cet amer me soit doux. S'il est amer, voyez-vous, il a le goût de ma vie. 85. Bois, cet amer élixir, c'est l'éternité présente, c'est la source des plaisirs, de la belle adolescence. Flamme qui mord, feu ardent, mais aux souffrances de l'âme, incomparable dictame et fontaine de jouvence. 86. Puisque ma venue au monde hors de moi fut décidée, qu'on est sûr en fin de compte d'en sortir bon gré mal gré,
Debout, remplis ta fonction, car je veux, enfant qui m'aime, dans le vin noyer la peine de l'humaine condition. 87. Du vin, un coin de talus dans les ruines d'un fournil. Ah, mes chemises vendues au tavernier, nous voici, sans crainte de châtiment ni espoir de rédemption, et libres de l'oppression du ciel et des éléments. « 88. L'empire du Ghaznevide, nous l'avons dans notre verre, les hymnes du roi David, simple écho de nos concerts. À ce qu'il fut et s'en fut, ne pensons plus, ma beauté, et il n'est d'autre vérité que nos plaisirs éphémères. » 89. Le jour de demain te fuit à jamais inaccessible. En spéculer aujourd'hui ne fait qu'assombrir ta bile. Si ton esprit est lucide, ne ruine pas ton présent, puisqu'on te laisse ignorant de ce qui te reste à vivre. 90. Allons, consens, mon ami, à ce moment de plaisance, et laisse enfin le souci de la fortune changeante. S'il était dans sa nature d'être constante et fidèle, après d'autres, t'aurait-elle offert aujourd'hui ta chance ? 91. Tant de soucis des richesses, tant de regrets, des grandeurs, à quoi bon ? Une vie, est-ce beaucoup plus que quelques heures ? Ce souffle en ton corps ne t'est que pour un instant prêté. Avec un bien emprunté, il faut vivre en emprunteur. 92. Comme l'eau dans les ruisseaux, comme le vent du désert, un jour encore de mon lot déjà s'enfuit et se perd. Passent les jours, la pensée ne saurait troubler mon cœur, du jour qui n'est pas encore et du jour qui est passé. 93. Douce est la brise au printemps caressant la joue des roses, doux un visage charmant dans les fleurs fraîches écloses. D'hier, qu'est-ce que tu me chantes ? Tu m'attristes, tu m'ennuies. Goûtons ce bel aujourd'hui, car douce est l'heure présente. 94. On te peint la société sous 1000 dehors amers. Garde-toi de t'y frotter. Les gens d'esprit s'en abstiennent. Tes pareils s'en vont et viennent nombreux et incessamment. Enlève ta part avant qu'on ne te l'enlève toi-même. 95. Honore les esprits forts si tu le peux, hardiment. Et jette par-dessus bord prières et ramadans. Écoute une vérité d'Omar Khayyam. Bois du vin. Sois bandit de grand chemin et donne royalement. 96. Laisse toute dévotion due ou surérogatoire, mais de ta bouchée de pain ne sois jaloux ni avare. À nul cœur ne cause peine, par ta langue ou par ton fait, et de ton salut je fais mon affaire, vers savoir. 97. Boire frais et vivre à l'aise, sans souci, telle est ma loi. Ni dévotion ni blasphème, liberté, telle est ma foi. Quel présent veux-tu de moi pour gage ? Ai-je demandé à la vie, mon épousée ? Mon seul gage, c'est ta joie. 98. Si tu t'enivres, Khayyam, l'ivresse te soit bonheur. Si tu étreins une femme, cet amour te soit bonheur. Toute chose de ce monde s'achève dans le néant. Dis-moi que tu es néant, et vivre te soit bonheur. 99. Sans cesse mon cœur se prend aux joues de lys et de rose. Sans cesse ma main se tend vers la coupe de vin rose. De chaque atome de l'être je veux tirer un bonheur avant que n'aille à son heure, où tout l'atome se perdre. 100. Si l'humeur de l'univers nous est propice un instant, quoique nous n'y croyons guère, tâchons d'en être contents. Vivons entre gens d'esprit. La substance de nos corps n'est que brise, que vapeur, poussière, souffle inconstant.
101. Prends, mon cœur, le cours des choses, pour conforme à ton vouloir, et pour consteller de roses les parterres de ta joie. Rien d'autre parmi ces fleurs, toi-même qu'une rosée, pendant une nuit posée, que vaporise l'aurore.